Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out tabata un gran honor tin hunto cu nos e presidente di Arubanse Voetbal Bond, señor Randolph Laclé, cu hende nos ta bay conversa di diferente actividadnan cu tin pendiente pa nos futbol aki na Aruba. Nos ta bay Time Out cortico asina di nos be back, nos ta conversando cu señor Randolph Laclé himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Randolph Laclay, presidente di Arubanse Voetbal Bond. Randolph, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon ta bai? Un saludos pa bo i tambe pa tur personanan ku ta bezig ta wak bo programa na e momento aki. Tremendo, hermano. Tende, konta nos, kon a bai ku e sorteo? Pasobra poko dia boso tin sorteo di AVB, algo manera ku el a wòrdu presentá hopi profeshonal. Pabien pa esei. El a bai bon, e ta e sorteo ku nos tin pa e di dos fase di kampionato. Manera nos a anunsiá entrante e kampionato ta pasa i nos tin un formato nobo. E ekiponan a hunga tur e weganan dje promé rònt. E seis ekiponan den divishon honor ku a sali di promé seis puestonan ta pasa pa e Liga Oro ku ta kuminsá dia dieseis di febrüari. Y e otro cuatro equiponan ta join e dos di ambos pool, e number un te cu number cuatro, dus ocho equipo, y nan ta forma dos pool di seis team, y esey ta forma e Liga Oro y e demas equiponan ta hunga pa Copa Division Uno. Mescos cu aña pasa, dus awor nos ta bay haya den un otro fase di campeonato, e teamnan ta bay ta mas competitivo, esaki ta e seis mihonan di e prome rond, ta bay hunga otro pa dos den dos rond. Se ke men dies wega kada un i djenan nos tin bai saka e ora ken ta bai play-off i despues tambe kua ta e dos ekiponan ta pasa pa final. Kual ta e kompromisonan grandi ku nos tin pa aña binti 24 pa nos futbòl? Bon, nos tin diferente kompromisonan grandi. Nos tin ku pensa ku aki dos siman nos selekshon U 20 lo ta biahando pa Guatemala pa partisipá den e Campeonato di Concacaf, nos ta clasifica den un grupo toch basta fuerte. Nos ta den grupo C, weganan ta tuma lugar na Guatemala. Nos ta den grupo cu e pais anfitrion cu ta Guatemala, semper ta ta duro. Y nos tin tambe e ekipo di Corsou, U20 den nos grupo, San Martin, Frances den nos grupo, Barbados den nos grupo. Dus un grupo basta fuerte, pero nos seleccion ta bon prepara, combina di un combinacion di hungadornan tanto di Aruba como cu nos tin na Hulanda. Manera tur sa nos tin varios hungador cu na e momento aki ta hungando na Hulanda tambe, hungadornan basta yong. Y un e combinacion di e dos gruponan ta forma nos seleccion U 20 y nos tin nos ta keda positivo. Dos aña pasa caba nos U 20 A cuminsa bisa bay basta bon. Na comienso, dos aña pasa nos tabata tiki problema pa adapta riba e nivel, pero e ultimo wega cu e seleccion a hunga dos aña pasa den U20 ta contra Guatemala, unda Aruba perde cu apenas dos uno y Guatemala ta un dje ekiponan cu a clasifica pa e Mundial U20. Dus einan bo ta mira tog cu nos tin e nivel y nos ta spera cu Aki dos siman ora nos kuminsá ku nos kompromiso na Guatemala den U20 ku nos por at least ripití òf mehorá e prestashon di dos aña pasá. Ken ta entrená e muchanan na Hulanda? Nos tin un grupo di entrenador, Reinhard Breinburg, nos tin Leo Garcia, nos tin algun persona mas tambe ku ta yuda nos einan ku ta Tin diferente rol, nos ta conoce e ex hungador di seleccion manera Ronnie Nauwen ta yuda nos tambe. Dus tin un grupo basta bon di ex hungadornan di seleccion di Aruba mes of hendenan cu lasonan cu Aruba y cu Hulanda hunto ta prepara e hungador aya abou. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos bai pa time out cortico asina aki. Ora nos bini bek nos tin mas cu Randolph Laclay, presidente di Arubanse Voetbal Bond. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Randolph Laclay, ku ta presidente di Aruba Arubanse Futbal Bond. Randolph, e idea ku boso a bin kuné di bin ku prepará e jugador na Hulanda, ku boso tin na Hulanda kaba, ku Aruba tin na Hulanda, ta fenomenal. Pasobra asina bo ta purba di haya bo mihó produkto na kas. Pero nos tin nos tin un tarea nos tin un tarea importante tambe si mi no ta erá pa klasifikashon mundial nos dilanti. Eso sí. Bo, kon nos ta prepará pa nos, nos ta prepará, nos ta prepará pa e, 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 e wega ku nos ta bai hunga segun mi ta kontra Kòrsou nos tin hunga pa e, pa kampeonato mundial? Klasifikashon? Ok, no, si ta pa e wega di Kòrsou, manera nos a bisa, e ta un wega ku tin hopi atenshon. Tene kuenta ku Kòrsou tin ambishonnan grandi. Si bo mira hungadónan ku nan por konta riba dje, hungadónan talentoso ku ta hunga na Hulanda òf den otro paisnan na Europa, nan tin ambishon grandi. Esei nan anunsiá tambe i esei a mira tambe ku nan a bai kontratá un entrenador konosí internashonalmente manera un Dick Advocaat dor ku nan tin e meta einan. Ya, nos tambe tin meta pa yega leu. Nos ta formando ku e selekshon. Ku e bisa base riba e ta e hungadónan ku a logra ku nos a sali for di e Liga C, promové for di Liga C bai Liga B invicto. Hungadónan basta yòn, nos selekshon ta hopi yòn tambe, ku ta den un, bo a bisa riba e way up, dus nan ta kresiendo. Esei ta bira hopi interesante. Dia ocho di yüni nos ta hunga ku nan na kas na Aruba. Esei ta duna nos un ventaha pasobra nos ta sigur ku ful e pueblo di Aruba te unda stadion por carga e e fanatico lo bin pa apoya nos seleccion di Aruba. E seleccion ta den training cu tin tanto na Aruba como na Hulanda mirando cu ya nos tin hopi bon con ta bisa e e contacto entre loke nos ta yama hungadornan na Aruba pero tambe na Hulanda. Awendia por mesa futbol ta global e distancianan geograficamente ta ta grandi pero emocionalmente y socialmente nan ta hopi chikito. Nos ta bisa como parti di preparacion pa e ocho juni nos tin un compromiso di un wega amistoso contra e seleccion di Republica Dominicana cu tambe ta un seleccion cu tin ambicionnan grandi. E Republica Dominicana ta un ekipo cu a clasifica tambe pa e Mundial di U binti, manera bo menciona poko rato ei, dus nan tin nan por konta ku talentonan hoben. Nan tambe ta preparando pa nan kompromisonan pa eliminatorio pa Mundial binti binti i seis. Pasobra nos tur sa e Mundial ta tuma lugá na Mexico, Merka i Canada. E tres paisnan a klasifiká kaba. Esei ta pone dus ku e bou dje tres pais tin hopi pais tin chèns i tur lo purba. Ya, nos tambe ta purba yega mas leu posibel wak kon e wega ta bai. P'esei nos ta train na mart un wega amistoso ofisial na Repúblika Dominikana ku a invitá Aruba i despues nos lo sigui train prepará i dia ocho di yüni pa e gran wega Aruba kontra Kòrsou pa eliminatorio mundial. Kon kon ta pará, kon ta siguiendo ku e selekshonnan femenino? E selekshon femenino, manera nos ta aña pasá nan a bai nan a hasi hopi bon papel den e loke nan ta yama e road to to Gold Cup. Lamentablemente nos no a logra klasifiká pa e parti einan, pero sigur sigur e selekshon a a konosé un kresementu. Mirando ku ofisial di parti Concaf i FIFA no tin Torneo oficial e aña aki pa damas, mirando cu tur e atencion ta bay riba e eliminatorio mundial y tambe Nations League pa cabayero. Nos tin si den pipeline un torneo na april na Corsou cu participacion, segun mi a comprende, di Corsou, Aruba, Bonaire y segun mi Trinidad y Surinam tambe ta interesa. Dus con cu bay bin e seleccion ta sigui train y mas den aña nos lo organisa un trainingskamp tambe na Colombia mescos nos a haci aña pasa. Ku a resultá hopi bon. Haya hopi bon nivel, haya hopi bon wega pa train bon ekipo na Colombia pongo kontra nan. I mi ta kere sigur sigur mirando e kon bon el a bai aña pasá nos lo ripití esei aña aki tambe. 2024 ta zona hopi interesante i impreshonante. Sí, pasobra e parti aki e ta, m'a menshoná dus U20, m'a menshoná e parti di selekshon nashonal maskulino, papia di e selekshon damas, pero nos tin e parti huvenil tambe, selekshon di e mucha hòmbernan U dieskuatro di CFU lo ta hungando na ougùstùs na Antigua Barbuda. Esei ta un torneo ku último añanan Aruba ta prestando hopi bon i mi ta kere kisas esaki mi ta spera ku nos por logra ta nos awor aserká dor di Concacaf mirando awor ki nos tin e stadion a keda kla si Aruba por host e Girls Under 15 nos tur sa kon Aruba bai final e prome dos edishonnan ku bon resultado i mira kon e animo ta na Aruba pa e weganan ei I ku nan a ripará tambe kuantu fanátiko di Aruba ta bai apoyá e muchanan ora nan biaha. Nan a kere ku hopi gana di hasi Aruba e anfitrion di e Girls Under 15. Lógikamente nan no tuma desishon ainda. Nan lo tin bin hasi un bishita na Aruba, chèk e stadionnan, chèk e hotèl si ta available, pasobra ta basta ekipo ta bin mes momento na Aruba. Dus e ta un evento basta grandi ku hopi interes. Dus mi ta spera den e simana nos dilanti nos lo por tin mas informashon i ohalá en bèrdat Aruba por wòrdu eskohí pa host un torneo ku mi ta kere ku anos sigur na Aruba ta gusta masha hopi mes. Tremendo, tremendo, tremendo noticia, hermano. Televidente, futbol ta den desaroyo. Regardless si nos ta campeon mundial of nos no ta. Pero nos no tin, nos no tin e futbol di diesinco, binti aña pasá. Nos ta excelando riba diferente nivelnan y nos futbol femenino no ta kedando atras. Tremendo hermano, pabien loke bo sta logrando den futbol. Ojalá cu tur cos bay mas mihó ku aña pasá, pasobra aña pasá e basta bon. I ku esun di yu diesinku di e mucha muhénan tuma lugar na Aruba, hermano. Pa nos ta un gran honor ta tin awe nos amigo Randolph Laclay, presidente di Arubaanse Voetbalbond. Danki, Randolph.